Sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ni dau nanamaki voli mai ena Sureti se Maqa ena Viti FM, veitokoni voli kina o FMF, a promise of quality. Ena siga vinaka nikua, ena vuku ni dua tale na itakitaki ni Sureti se Maqa, eda tiko yani qo ena Lami Koro, ena kena mai vakadinadinataki e dua na icakacaka ni coi ni ti vei keda ena siga vinaka edaidai. Sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ni dau vata voli tiko mai ena vuku ni Sureti se Maqa ena veitokoni ni FMF, a promise of quality. Eda sa tiko sara ga qo ena loma ni valenikuro nei Marama Tau, ka na mai vakasaqa tiko vei keda ena siga vinaka edaidai. Daumaka meda na veivakamacalataki mada, da veikilai ni se bera ni toso yani na noda kila ka ena vuku ni vakasaqa. Bula vinaka Marama Tau. Bula vinaka Elenoa. Vinaka, na yacaqu ga o Meroni Nevila, au na marama ni Naraviravi, Tokaimalo mai Ra. Vinaka. Bula vinaka Marama Tau. Ke rawa ni o ni vakamacalataka ga vakalekaleka na kakana cava daru na vakarautaka tiko ena siga vinaka nikua? Na coi ni ti qo na yacana na cassava patty. Cassava patty, sa dina, ya na kena vara ya. Kena vara, e? Sa dina, totoka vakaoti. Ke rawa ni vakamacalataka na veika e gadrevi? Okay. Na kena. Qo sa oti qo, e loba, loba me lako laivi na kena wai. Na tavioka. Tavioka. Loba me lako laivi na kena wai, oti ya sa qai sova mai na condensed milk. Ia. Sa qai mix taki vata. Okay, waki vata na, oi, tavioka ga, condensed milk. Io. But na condensed milk ko sa kamikamica rawa tu, e? Right. Kamikamica ga. Vaka ga na nomuni kamikamica, Marama Tau. Okay. Au raica ni lailai sara na ka e vakayagataki ena icoi ni ti qo, e? Na tavioka ga, na condensed milk. Condensed milk sa sosomi ga ni suka. Suka. Right. Io. Vata kei na waiwai. Io. Ia, vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, e tolu ga na veika au na vakarautaka ena vuku ni kena vakarautaki na icoi ni ti qo. Yaca rawa na tavioka. Yaca na tavioka. Oti sa qai me varau loba, e. Loba oti sa na qai mix mai na condensed milk, mix vata kei na tavioka qo. Sa waki vata sara ga qo na condensed milk. Qo sa mix vata tu vata kei na condensed milk. Rau sa mix vata tu qo condensed milk vata kei tavioka. Vakayagataka vakayaga sara na condensed milk me kakua ni qai lusi. Oti me qai buli sara toka vaka na pancake. Io, sa mai vakarabarabataki sara toka vaqo. Sa mai vakarabarataki tiko vaqo. Biu rawa toka va na veleti qo me rawa ni rawarawa ga na kena tavu va na cava? Va na tavuteke. Me kua tale ni vakaocaoca me buli yani qai vakarabarabataki qai biu yani loma. Oti ga qo, a lade sara ga loma ni tavuteke, sa vakatakata tiko ya na tavuteke. Sa waiwai. Sa katakata beka na tavuteke, Marama Tau. Ia. Me sa vadavoca sara yani va na dela ni waiwai. Katakata vinaka tu na tavuteke, sa biu sara yani o koya. Raica qo, raica qo. Vaturuma vinaka na kena waiwai. Ia vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa buta toka qo na keda tavioka patty, kena tekivu se tavioka patty. Na gauna sa buta kina, sa veisautaka Marama Tau me sa tavioka cookies. Ia sara ga. Ia, vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, toka vata qo na kena sucu na FMF, ka ratou vakarautaka na tabana ni veiqaravi ni FMF. Salavata sara ga kei na tavioka cookies e sa buta toka vei keda ena siga vinaka edaidai. E totoka vakaoti na kena oya, vuqa sara na ka da vulica kina, tolu ga na ingredients vakayagataki ke, na tavioka, na condensed milk kei na waiwai ko me a tavuteketaki kina me rawa ni buta kina na keda tavioka cookies ena siga vinaka nikua. Ena vuku ni Sureti se Maqa, ka veitokoni kina o FMF, a promise of quality. Sa buta tu qo na tavioka cookies. Sa vakarau qo meda na tovolea sara mada na kena ikanakana. E vei kemuni na veiwekani dua vata voli mai, totoka vakaoti na kena ikanakana, e crunchy sara tale ga, vaka sara ga na cookies. Totoka vakaoti na kena ikanakana ena siga vinaka nikua. Da vakavinavinaka tiko kina vei FMF, a promise of quality. Vakavinavinakataki tale ga o Marama Tau ena liga maqosa ena nona mai vakavulici keda toka, na kena mai tabaki ka da mai vulica na kena vakabutari na tavioka cookies ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu FMF, a promise of quality, ena vuku tiko ni veitokoni ena Sureti se Maqa ena Viti FM. Ia vei kemuni na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sa da mai tovolea na tavioka cookies ena siga vinaka nikua, totoka vakaoti na mawe ni liga i marama tau. Sa kena gauna sara tale ga oqo me dolei tiko na vavinavinaka na kena tadolavi tiko na matanikatuba, me da gole mai, da mai vulica ka da mai kila sara tale ga na kena icakacaka na tavioka cookies ena siga vinaka nikua. Marama tau, vinaka vakalevu. Dua ga na iloloma lailai qo mai vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni, ena kena dolei lesu tiko na vakavinavinaka ena siga vinaka nikua. Vinaka FMF.